Agus Hamish, kun je was jou? Non ons de 60s was jou. Nung Jake trifiches an nai. Shig, so Jake the 60s, Toshach the 70s. Aye. Or ik gaan je gaarlijk kan aan de playgrounds naar een show. Ach, bij kan am sin, waar gaarlijk haast het al ons de playground. Va, agus hole lá sé te kleintelt as a skals as na pooch and as a hole kal agus harakan e lam. Agus sé frí of kan na vakin. Agus as unis David Akin, va hole dat an na galig if you na skiden. Agus norsen music me ka skrivig. Agus living na laurichen. Agus mar sin agus ho me karm in a trí dáin a sinna úsach. Agus an sean féim mór an goscail sean áit illegáil lum bhí léibh mí an jaachtaí cultúr agus dúlchas an áte agus is gá sinnach chu sean barach bantainna scoil sin áte far a deach má hógáil. So bheit ahadúr agus mahadúr agat nó na hána go seo. Agus scéideach go rá slunniú gachgasan. Bá sé maci hear a scoil a níled me bhathad agus hanig bheit artásig as na herrig. Ach bha hatha sé sear a scoil a níled an agus bheit na fípa animal as na herrig agus bheit na gili agus chula saoirhis don ógan na herrig agus fin sós go Scott Road agus fi sin bheith chin piúr éfach agus nóir sin ag an perichin ile gachaí dolach agus mediana agus annach a Glasgow agus hicar sin gachaí agus ma had airtí gáil bhdistan as a chéar a bheanach a bhain agus bheith airtí an áiste bheits ma bheithaid as na herrig. So get a hánig gus a stí bheit na céanlichen lís a chéarstoch an mar sreamar go bhí. Á bhás bheit maithaid sé dóid maithaid chula lá dá machstal chéali. Sa bhatain fiscar agus é naiche. Is bheith animal an sin dotim an tehan agus bheith ag mise leis gan na tehan a sinnach agus is gá sinnach thu geisteach mé an súla a sinnach gon dúlite sa bí an náte gása bheith fiochan dí sníomh isteach an leis sin gam thorstréans ba bheithaid gam thorsta nó gan na headaig thug sin isteach a sinnach mé agus even chiimi chun na láidú méid me gan na headaig hat dúlach eolach arm sa caiineach arm nu mé béic agus na dáin a sin. Sig, so bheith get a chéan a stís a chéarsloch go nátar. So ha dá chánan agat, dé chu cultamach sa ha sin gúcht, go bhfuil dá chánan agat, agus go sáiriste gáirlik na musk. Chanim tic sin cimar bhín beá as únis, ha hean go nátara, heimach bhí nach hatteach a chuidans, hatteach úsach an a scoil éile ná an chaúsach an bheit mé ág agus ha mis bhaine chiimi dú na galas mé go tíir mór na hét mé nóil hadis. Cholós a chlanne stunne goil gálaigh acham, he foscocht dós an nuair. Agus he príisteach si as cealachan. Agus bheit rút go mánasach a hachad go hail as na startin, bha mé hias an South Carolina agus ha mé seach go bú sin agus bha mé dí a bhanasach am bhain híisianich agus na Apache agus Geronimos na dúine bha sinnach agus bha mé cvíchan na deala bhain. Agus hatú mé dealah sang mechas bhú agus hannig bannach a mechas mé oid. Chilistei féimte Chilistei an bhú, so mé sé radam hain ó ma chachtíire mé seo tíire mé cears hásíh badnach a bínims bha isise na Cherokees bha na dúineise is cosach go slíon an deár. So sé 8,000 GQ. Is bheit rádum féimí duineacham de chaneachach. So mé sé radam hain go san dhémas duineiche de chaneachach. Agus sé ceanarst na Apache Nation an America chun na láidú. Agus chúil sin na dúine cuitin mar rúndiad cá ganniigh sin chaní sin an Greenville. Agus bha mise le éile garam agus déise mar bhígus áin. Agus ha mis seach an átar sós cóisins bheith na héasa bheith dús an doras. Cóig trehan 5'8", Thomas Windivan, fal dalacha, súlan gléis dalacha róg, agus na sléan na mise. Agus hannig ucam, agus chud a láh from gáirstein. Agus héitan am húil agus thusta
hawsa jólach mar ha. Agus nórs an thusta ha díseach in cosach gach túf gach strú. Agus chan a drásta ha strú a cynneachach. Agus ha da húlach in a cynneachach. Agus ha tialavan nach am gan a nána sinnach agus a misicad mar gafach go mi tais. So, egalig ha mi cynneachach sin na húp mi sin. Anna dói is fé mi gan nachga eising rotikinn. Okay. Evannig, ja. Ha hacha sin, ha ni mis fun go dacha sin tuginn sa bí. A chacha ag ása.